Bismillahir Rahmanir Rahim. E Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefz amanot sáte raikké buli re. Yar baade yián tó ekkán Borma zubanor hóbor, ziyánor maze Mog bagi dattoiya Kainsukor hudud hóra. Yar nisottu legedde, e party hoódde Mog bagi party. Mog bagi ókkole insaniyotor hélaf zulum goijjé dé, duniyair kanunor hélaf zulum goijjé dé, Rohingya 2500 ttún aró beci asé, en hoiyóre hoiyé, gaunzimor maze yián lekké. Yar nisottu legedde MDN hoódde íba uggúa media. Tarik óilde Septemboror 6 tarik, 2025, aijja tarik eriya. Nisottu legedde Arkanor Butidongor elakar adde Maundor elakar maze 2025-or Me mac foijjonto hátiyar dóijje dé party Mog bagi hoódde hítara duniyair kanunor hélaf zulum goijjé dé Rohingyare, mani 2500 ttún aró beci thíkai ni namani duk faiyé dé adde duk diyé dé. 2000 ttún aró, 2500 ttún aró beci asé, en hoiyóre Arakan Rohingya Amyotha Council, ARNC hoódde híbar ukata U Nesa Luing hoódde híbaye hoiyé en hoódde. In Nesa Luinge lekké dé hóbor yián. Hotá buijjó né? Tóile nisottu aró lekédde hondilla, e Mog bagi hoódde ítara Butidongor elakar Tangchongkang hoódde fara yián adde Butidongor elakar Teminsong, Teminsong hoódde Hawar bilor fari ba farai zai Naikandongor dhala hoódde, Naikandongor farattú bazaiya doinda hoto asé Teminsong yián. Morhom maze yar age ziín Rohingya ókkole mari felail Mog bagi ókkole, íinor hotá hoódde. Naikandongor de Teminsongor maze ziyán morhom asé, yiánor maze Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore genocide goijjé dé, añí hóboror maze hoilam, e hé Teminsong yiánor hotá hoódde. Butidongor elaka Tangchongkang hoódde Hoiyasuri adde Teminsong adde Mongdor elakar dase Nabdujjar hañsar maze. Buijjó né? Asúlai epiunlai zin manúicore dase mari felaiyé, genocide goijjé. Buijjó né? Mog bagi ókkole. Buijjó né? Hín dase Mog bagi ókkole dase mettiya zulum goijjé dé ar beca beci dóri niye goi dé asé. Buijjó né? En hoiyóre lekké dé. Mog bagi ókkole Rohingyare genocide goijjé ar beca beci dóri niye goi dé asé en hoódde. Elaka hoi din uttiya. Yián nisottu legedde Mog bagi e party hoódde ítara Butidong Mongdo, buijjó né? Butidong adde Mongdore ze tarikor maze ítara kobza gorer, e tarikor maze, e tarikor lóti aijja foijjonto insaniyotor hélaf, duniyair kanunor hélaf ítara zulum goijjé dé beca beci asé. Dhoilla dhoilla zulum ókkol goijjé dé endilla asé en hoódde. Buijjó né? Goto giyói dé bosórot cúru goríyore Me mac foijjonto, buijjó né? Me mac fura foijjonto Butidongor elaka Tangchongkang hoódde yián adde, u hoódde Teminsong hoódde fara Teminsong hali. Buijjó né? Yián adde Mongdor doriyar hañsar, Mongdor hári doriyar Nabdujjar hañsar maze Rohingya ókkolore dase genocide goijjé dé endilla ar motiyab dóri niye goi, insaniyotor hélaf zulum goijjé, duniyair kaida kanunor hélaf zulum goijjé, ar Rohingyare dase mani insani, insan Rohingya nosolore furai felaibálla buli kucíc goijjé, tar mani genocide goijjé dé yián, Nesa Luinge dase hoódde. Buijjó né? Ar maincóre dase duk diyé, ebbere homor maze hoódde 2500 foijjonto manúic asé. Adot edun foijjonto, ebbe hom dorozar maze edun foijjonto, mani, manúic duk diyé dé, moijjé dé inor hotá no hoór. Mani duk faiyé dé, duk diyé dé manúic 2500 foijjonto asé, mani, gona foijjonto, adot foijjonto, edun foijjonto asé buliyóre Nesa Luinge hoiyé en hoódde. Buijjó né? Tóile mamala híinolla buliyóre, sunzeng gorí saiyóre, Mog bagi e partyr Boucú Tumiya Naing hoódde, íte adde, íta nisottu asé dé, Doctor Yutu Ong hoódde, íte adde, ítarare power in tok gorélla buliyóre, Myanmar Rohingya tin UK r zibá broker president asé, Kutong Kinge dase, Argentina kuro maze dase, ítaralla buliyóre, moddima mamala kúille buliyóre elan goijjé goto hailla, en hoódde. Meniga mani goto hailla, onore torjoma gorí dilam de yián eriya. Mog bagi Thu Mya Naing adde ítar nisottú asé dé, Doktor Nyo Thu Ong hoóde ítar nisottú asé dé, ziíne Rohingyare dase genocide goríbolla buli ejazot diyé. Iínolla buliyóre group-or president Mister Tun Khin e Argentina court-or maze dase goto hailla moddima goijjé buliyóre elan nelaiyóre hoiyé, en hoódde, en hoódde, Runi Salung hoódde abbar, buijjó né? Yá aró nisottú lamba gorí leikké, añí eddur lamba no zai, mor báiyain. Tóile Mog bagi ókkole dase hotá híinore inkar gorér. Inkar goillé yó iín suk dehá gobá. Suk dehá gobá asé dé, ítarar zoriya sobut Rohingyare dase naforot goríyore, zat forot gorí, dórmo forot gorí, ítara añárar loi dase dórmo no bone, zat no bone, en hoiyóre dilor maze hásorot ókkol rakíyore héndilla tará moksod rakíyore dase ítara Rohingyare genocide gorédde. Yar age 2017 maze yó military head attú e Mog íne bol diyóre Rohingyare dase beca beci genocide goijjé. Military fúañti yó e Mog íne yar age sáñt diyé dase en hoódde, buijjó né? Tóile 2017 maze yó, buijjó né, endilla deikké dé manúic ókkol, buijjó né, zulum goijjé dé híinore deikké dé manúic ókkol, buijjó né, asé. Yar baade, toi ítara bekkún Mog bagi ókkol loiyóre bóle sunsan gorí saibálla buliyóre midiyar torfóttu Mog bagire Kainsu Kuare telifón maijjé, ítara honókkan juab no de en hoór, inor mutaalek honókkan juab no de en hoór. Hotá buijjó né? Toi yar age yó Min Aung Hlaing óite loiyóre dase 25 zon hoór eçé. 25 zon, Min Aung Hlaing óite loi 25 zon, February 14 tarikor maze ítaralla Argentina court ottu dase power warrant goijjé. Yar age yó 25 zon, Min Aung Hlaing óite 25 zon, 25 zonolla Argentina court ottu power warrant goijjé dé asé, en hoór eçé bútore Daw Aung San Suu Kyi yó asé, ar dase Tamada Hong U Htin Kyaw yó asé en hoór. Eçé kissú maincé hoódde NUG Hawaii hókumote Ko Than Khingore hoiyé, Aung San Suu Kyi dase military fúañti Rohingyare genocide goijjé héçe nái, íbaralla case goijjé dé yían lamai félo, en hoilé yó no lama. Añí yar age yó hoilam, endilla lamai no fare. Buijjó né? Aung San Suu Kyir hókumot accíl, Aung San Suu Kyi ye Rohingyare genocide goríbolla Min Aung Hlaingore ejazot diyé dé tolla, Aung San Suu Kyir order loiyóre Min Aung Hlaing e dase Rohingyare genocide goijjé dé yían duniyar muúntu clear. 1000 no ógoi, eçé ek nomboror asami ódde Aung San Suu Kyi. Kiyólla íbar hókumotor maze goijjé dé tolla. Buijjó né? Íbare honódino case yíanottú pay gorí no zaibo. Yían eçé likké diba. Tará duní zon, 25 zonor bútore power warrant goijjé dé, eçé ítara yó asé, ítara yó asami. Genocide or, en hoódde. Maungdaw, e hóbor yían óiye dé, Maungdaw Daily News ottu publish goijjé dé, hotá buijjó né? Toi kule kale hotá hoilé añí goto hailla hoilam, goto hailla group or president Mister Tun Khin sábe dase, íbaye Argentina court or maze Mog bagi Thu Mya Naing óite loiyóre dase, zedún Thidang Gong ókkol asé ítaralla buliyóre, power warrant goráibolla buliyóre, Argentina court or maze case goijjé, thamzu goijjé. Te hotá yíanoré dase aijja Nay San Lwin e aró motto híbar boyanor maze likí diyére giyattu, Maungdaw Daily News or hawala loiyóre, hás gorí Budirongor elakar maze ziín Hoiyasurir maze Rohingya ókkolore zulum goijjé, háitte maijjé, yar baade Temmi Cong hoóde Naikkandongor dointu Temmi Cong hoóde, Naikkandongor maze, Morongor maze, Temmi Congor maze asé, zedún Rohingya ókkolore mari félaiye, ín gobá sakki, suk dehá gobá loiyóre hoi diya. Yar baade Maungdawr elakar maze, doriyar hañsat, Nabdoijjar hañsar maze, Rohingya ókkolore dase deikkiyo drone loiyóre Mog bagi ókkole hodún Rohingyar gura fuain, beçiyain, maiyafuain, bura komzur, ei Mog bagi ókkole mari félaiye. Tóile iín bekkúnore dase duniyar muúntu tuli dóijje dé, hás gorí Argentina court or maze dase ítarare asamire asami thórai. Zendilla Min Aung Hlaing olla power warrant goijjé, endilla thok goríbolla Mog bagille yó yían aros goijjé dé. Tóile yían añár buzá mozin tará bála goijjé. Bála goijjé en hoóir. Ere kissú Rohingya ókkole hotá iínoré buzí aní no fari, nize buzíya kuwalaiyóre, íbaye yían torjoma gala goijjé Abu Majid en hoiyóre Abu Majidor fisé lagi galali gorá cúru diyé. Toi héndilla no goijjó mor báiyain. Iín, añí yó ARSA re support gorí de ere bútottu. ARSA buli no. Zedún Rohingyar hátiyar dóijje de party asé, ítara zodi Arkanot zaiyóre zodi Rohingyar hókolla buliyóre zaiyóre zodi ítara lorer de óile, añí ítarar fúañti así. Buzón né? Tóile ziyán moidanor hítara gorí no faribó ham yían. Moidanor hítara hátta Hamas Ataullah sáb uddá ham yían gorí no fare. Siyasotor paáñçor maze ziín duniyar lói lobi gorér, ítara fe gorí fare de yían. Hone ziín Rohingyar murubbi ókkol asé, iín ítara gorér de yían, Rohingyalla ekkán beci dhoóñr niyamot buzó. Tuñí ítarare yíanor maze bura bála hoói no faribá. Ziyán hóraf goré yían hóraf, aññí nize hoóir, yían hóraf goré hoóir. Ekkán lá dei no fari de bana. Rohingyar murubbi ókkolore ekkán hotá dei no fari de añára. Aññí nize dei no fari de yían lá ki zano né? Hókkor jomator ítara dei no fare. Dei no fare de no fare, hókkor jomator ítara maribálla kucíc goré. Toba boro dure kucíc goré de yían lá dei no fari de. Yían lá aññí nize dei no fari. Lekin ar ki ziín goré ítara, yían bekkún sóiyi, ziín Hafez Ataullah gorí no faribó, ARSA gorí no faribó, duniyar lói lobi gorí ore eso. Yar age Min Aung Hlaing ela power entok goráiye do, power entok gorí dóroggoi no dóroggoi, power entok goijjé to. Dóroggoi no dóroggoi, dóron no dóron hítarar ektiyar. Lekin hínolla kes goijjé to Rohingyar murubbi ókkol, hotá buzón. Te aijja Mog bagilla yó kes goijjé. Buijjó né? Mog bagi yó dode. Mogor fúañti, ya militarir fúañti sáñt diyó, ítara Mog bagi ókkole Rohingyare genocide goijjé militari zomanat. Ehón tará Mog bagi Arkanore kobza gorí fasta dode. Mog bagi ókkole Rohingyare genocide gorer hoó de hotá yían, hók hotá yían clear gorí duniyar muúntu tuli dóijje de íba honnúa? Abu Ammar Jununi no. Duniyar maze tuli dóijje, duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze. Híin óilde Rohingyar activist ókkol bái, buijjó né? Aññí yíanor maze ítarare salute zanai. Onora zendilla buzí óibo buzígoi, yíanor maze ítara, aññí yíanor maze házar motto ítara Allah cúkuriya, awwal baade ítara cúkuriya. Mozid Allah ítara toufik ata gorí douk. Ziyán ARSA gorí no fare, Abu Ammar Jununi gorí no fare, yían ítara gorér de yían fura koumolla faida. Dóroggoi no dóroggoi, power entok goráibo, dómki di de yían ó beci. Mog ókkole dhoraibó, zalem ókkole zulum goitte dhoraibó. Há, Rohingyar bútore yó bak ókkol asé, en hoiyóre hotá buijjó né? Edda hoto moidanor maze asé, ar edda hoto duniyar lói lobi gorér de asé. Rohingya hom no, ita tuáñra komzur buzódde, Rohingya komzur no. Iínor zoriya híin yían sobut goré de, ó bekuf ókkol, ziíne galali gorór añáre, buijjó né? Aññí Rohingyar murubbi ókkole bana sirif ARSA re dei no fare de, yían Allah ítarare aññí dei no fari de, bura bála hoói de, buijjó né? Lekin ar gín ziín tará gorér, wallahil azim, iín Rohingyar honó hókkor jomate gorí no fare. Iín tará be gorí fare, duniyar lobi gorí fare de, buijjó né? Te yían añára onora bekkúnottú buzá foribó. Yían en no. Nesa Lungor hóbor kiyólla ibáye buzái der, yían gom kiyólla hoór. Thongingor hóbor kiyólla ibáye buzái der, gom kiyólla hoór, Abu Maitore galali goró. Híin no, yían insaniyot no. Insaniyot no, musolmanor hotá dure, yían insaniyot uddá no. Gom gorí buzó goi, tuñí Rohingya óiye dóile, hotá gom gorí buzí baade hone ki ham goré, ar hone ki ham goríbar fare de layek. Híin buzé, ze buzé, ze siyasotore buzé, híte honodino kessú no hoibó. Híin hodina háilla gor ókkol asó, buzé yá kuwala iyóre de asé, ere YouTube channel or maze de asé, hókkor jomator dhek mari mari ore foicá hamor. Híin bekkún añára hoi fari, honna honna híin fakka gorí zani. Tuáñra ar hodún biyadob ókkolore uskai diyóre ziín galali gorá bor. Iín honodino maf no diyum. Iín ere kessú no goille duniyar uore. Yaumul kiyama, incállah, biiznillah, hísab iín asé. Tuñí musolman, añí musolman. Iín honodino zani fariba. Geñi sai dóri félaibo. Iínor hók añí yíantu loiyum de. Yaumul kiyama, Allar muúntu loiyum de iínor hók. Hotá buijjó? Añí tuáñrare iínor bodol gal no diyum. Lekin yar baade Allaye tuáñrare hedayet gorouk. Ji, cúkran, assalamu alaikum.